Kalqete gordu giddiidi sayinse xiinxallaano xawissanno gede ikkiro sasu dani diru kiiro noo gede kultanno. Aganu, arrishshotenna lamunku dani karsi kiiro yaate. Awuroppunna Girigoriyaanootu arrishshote diru kiidha giddo gaamantanno. Israeelenna Chayinu qole aganunni dirra kiidhitannori giddooti. Sidaamu daga diru kiidha aganu diru kiidhate harinshora qeechantanno. Sidaamu diru kiiro aganu fulonna eo badatenni gumulantanno. Diru kiiro shallagganno egennaamma ikkitino xiinxallaano ayyaantotennino muramanno. Sidaamu dagara shoole dikkote barrubba afantanno. Dikko Qawaadu, Qawaallankunna Deelu. Ficheete barrino lamalate giddo Qawaallanku barra hosannoha ikkanna ayyaanu hosanno barrano garete massagaano sumuu yite lallawunni kultanno. Lallawi'ya diru konni aganinni Fichee daggaoenata kalaqireemmoe, Fichee hakka qola nafi're garo garontenni mamootira daggu Fichee ma laitto iima laittori gordu iima beeddakkote iima laittori no? Layinkita kayi ise xa daggannohu hiikkuyi agani giddooti? Mare kaentinni qawaado ikkiwena hanafote qawaadu barra yaate dikko dikki'rawo bari qawaadonna qawaallanka deela dikko ikkina xa hakkuyi giddonni diru soorramikki mitte qawaadu ka'ukki daggannohu hiikkoye aganaati yee hakko usudhe aganu giddo hiikkuyi agani giddo daggaworo hakkoye lae agano iima buudanna rayinannino badhiranna gedensira gewinannino lae hakkoye masse xaadisire hakko barri qawaadu barra calla aganunni hakkoye agani giddo tonaa sayikki sayikki barra diruyi tonaa sayikki sayikki barra tonaa shoolki barrano dikkawo tonaa onte barrano dikkawo tonaa lameno dikkawo tonaa seekkitera hakkiichooti daanno. Hakkoye diro hakko usudhe kaentinni konni diru soorro diru soorro yinanniha hakkiichooti afi'ranno. Tsoomu yaa mannu xaate diru daanno woyte diru nafa dayikkinni coye coyi'nanni. Lamu manchi giwamanno, hige giwamano kassasamanno, budu songo bano kassasamanno, daye coyi'ramanno. Coyi'ramanno woyte coye coyi'rino manni coye tiriro tirate, tire buna agawo sagale itawo. Coye tirama hoogiro Sidaamu budira seedhe kaente sagale tiroommokki diteemmo yee annisi qishi'rewo gafi'rewo sagale imbitanya ikke coye giwanno woyte itikki agure kaentinni tsoomawo ani tiroommokki diteemmo yee ha'rawo. Tirummo barra iteemmo yee ha'rawo. Hattee sagale ita hoonge agurre ha'noye daafira saale kaentinni hayyosi uyite heedheenanni tenne qaxarro qaxarora shaqqado ikke tirama. Kiidhinanni woyte dagganno mulla qawaado daggannona albaanni dagganno woyte isera fichee daggu medditu agana daggino lama agan sasu agan noose yinanni danka ha'nanni woyte qixxaawo qixxaawo mannu diru dayinona ayyaanu dayinona sidaamu budi dayinona qixxaabbe yee weese hoqqi yawo meyaata hoqqi weese yawo xa kalo ka'lawo Bakru Sidaamu salaametena aleenni wordaanina hakko bayicho kallona noo ficheete barra boole wodhinanni bayichooti yee hayisso kale wore boole hogophi hogophise luwu yinanniwa abbawona ku'u dikkotenni hidhe qixxaawe agadhanno. Agadheenna fichee xa hakkonni barri giddo qawaale yinanna daggawo mitto barra kiirtannori no kayinni jajjabbaannu malge ikko aweela ikko ayyaana la'o yinayiri Sidaamu bude balchooma kakkasiissawori hakkuri la'e agarte kiirte abbitawo. Aganu yinanni aganu caasala giddo tonaa shoole tonaa onte tunsichu tonaa onte aganu adhannona caasala giddo kiirte giddo huntawori no. Hakkurinni anfayi bashsho. Akki xoome kaeenna alba wodhita wote tire kae awa lallaphara xaate lallapheemmo fichee konne barraate lallawa garo lallabba moote lallabbaho hakko barra daggino ficheena fichii yite Lallabbukkinni wolu afoo difanao. Lallabbaho giltse ikkiyo barra kawaanna ka'a higa dihasiissaosi. Koye nooro xa kowiichi Xexichahona Haweela noowa Malgate noo ledo Sidaamu xaadise kaeeti lallawa konne lallabbaho. Ka'aana kawa di Koeono lallawino koye noohuno mimmito xaadisi'reeti. Ati laittorno maoottorno buuxoottorno Ficheenke kawaanna ka'aa higa soorramanke diruna diru soorrame baonkena soorrama gede Haweeli mittira sonkay. Malgatera sonkay. Alattitera sonkay. Hatte sonkeenna konne coye xa Fichee mitto barra noota ikka hasiissannose. Xa lemooho noona lemuunni mitowa onte mitowa sajjoo barra ikka dihasiissannose. Hakko barraatilla. Cambalaalla hakko barraati. Hakko xaadisi'neemmo. Atino awaajjeemmo, hakkono hakko awaajja, ani koye awaajjeemmo. Xa lawishshu kuwira mootete. Hakkiichira xaano buuxamino coyinni seekke laoommohunni mitto ikkeena awaajjineemmo. Isi hakko awaajjawo Haweela lawishshu geerchu Gawuduudi awaajjiro, owaata awaajjituro ninke xaadisi'noommotenni ikkiin ku'u alee ku'u woroo digaho. Konninni awaajjine salaamete gobba konninni Fichee barru salaamenniho gobba mangiste keere ikkito. Qoqqowinke salaame ikko. Dhibba Maganu hoolinonkena salaamete Fichiino. Dhibba Maganu raarroommo hoolinonkena xaano salaame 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 ikkitonke. Beettinke aada ikko. Mangiste mangistenniha salaame ikkito. Afuu arrawu xaado. Busha gantinoonte, ga're baddinoonte. Gosooma gantinoonte, mannu mitto. Gosate bande akke lopho diheedhanno. Maganu hanqaona mittu garinni Fichee Ficheenke salaamete, alteete, jiroyete, kaayyuyite, atoote qolinkenayite. Mite mite gosate massagaano ayyaanu iillara alba usura eatenni 2 agani geeshsha qatumatenni huuccidhanni keeshshitanno. Aganano xooma 15 barra xooma, 15 barra xooma aganano xooma, hakkoye xooma. Ma gobbate salaame higgoe, ani Magano huucci'ranni noommo. Urde heedhoonke, baashe heedhoonke, qaccete maddete urde noota Magano hoolie. Ani ate Maganoho xoomoommona, kaayyu dawoe, alte daggoe. Beettu doofaare baoonke, durriyamoonke, beetto Magano ate huucci'ranni xoomoommona, beetto'ya aada assie. Tamaarewora egenno, tamaarayi noohu baokki gede assie. Anera aada assie beetto konne halaaleho qolie. Halaalu baino gobbatena halaalu baoonke yaanni xoomamo. Koffi yine koma amande haaroo diro die'nanni. Akkalu diri koma koffeenya hurretenni araarunni sa'atenni mittimma haaro diro hulluuqunni e'nanni. Ama annu ooso mini maateno mittimma hulluuqqanno. Mannu xaarunni hagiidhinoro diro sayisiyonke hulluuqu hakko bao busha hakko bao. Hulluuqo hulluuqa hulluuqo giddo qasisani maati busha hakko giddo hulluuqante gattu manchu keeraanchu fule giddo hakko hulluuqa qasi'ne keeraancho yine mikinaatu ma assatero wayi eela xa wayinni hayishshi'noyirichi gedeeti cubbo busha loosoommoro Magano sayisoottoena xaano sayisie busha konni qaxxalawo dirira salaame iillishie xaano baalu saada noo manni diro hulluuqa qasi'noommo hulluuqa Magano ate hulluuqa ateha qasi'noommo Maganunniho xa Magano halaale wona hee'no ko'o Magano heeshshi assino gede koye assinummota ati iima heedhe afinke yaate tirosi busha assinoommota sainke hunnoommore sainke hunnoommore sainke yinanni huuccinanni. Wonaa wona huuccinanniti torbinanniti iseeti. Ficheete ayyaani hanafannohu Fiixaari hawarro ikkanna amanyootuno Fiixaara yaamamanno. Fiixaari hawarro ayirrado budu sagale shaafeetatenni mittimma fichiinanni. Sagale intannihuno jawu mine ikkanna anga taalo massatenni jee dirunni diro iillishinke yaatenni maassi'ratenni intanni. Fiixoora konne hawarro fiixoora albaanni haqqe qixxeessi'ranno. Meyaata waasa buuro qixxeessidhanno gede settu agana mara honseoo mara wote albaa lamunna sasu agana hee'reenna qixxaawo qixxaawo gede seejjidhanno. Mine waasa noohe qishiratta waasu noohe hoqqootta buuru noohe yawo jajjabbaanu manna tee masaala xaate anno konne fichee alba wodhiteyoena xoomeemmo xooma amadeemmona ati qixxaawootta fichee daggiyoena yawo xooma hakkoye xoommayi jajjabbaanu xoomawo. Ficheennihu layinki barri Cambalaallate. Cambalaalla hanaffannohu soodimarahooti. Qaaqquullu uddidhe seesatenni ayidde Cambalaalla yaatenni mine noo maateno iille iille yaatennino haadhanno. Fichee fichine woyte gooro goorontenni jawu manchiwa goorine mittu manchi shoole onte meento afi'reenna wolewa salaalichano galtannoha ikkiro fichaa hee'renni agana gudawo. Techo konne mine tuqqiro tuqqiro mine alba ishatto daggino yinanni. Shoole su'ma afidhino fichee. Difichee callatena alba ishatto afidhino. Araara afidhino. Araara yinanniha lalo qansanni araara ficheete barratte honsente dagguro lowo manchira togoo huxxa gobbaa qolle hossine malaala ganne huxxa huxxine haqqe hiiqqine munanni. Minisi baala haqqe hiiqqira. Dikko techontera fichee dagguro dikkotenni jammarre maati techo qawaado ikkiro qawaado hakkoye guteedha boole barra duurra. Qawaadu barra qawaallankame gute uurrita dikko hashsha lalu furawoti dino. Boole barra gute uurrita. Dikkote barra gute uurrita. Qawaadu barra gute booleedhaan mari hakko hashshi guteedha barra daye haqqe hiiqqira. Haqqe hattee malala gane haqqe seekke wore barra waasa qiishire minesi qishireenna lowo manchi nafara shaafeeta qansanniha ikkiro shaafeeta hattennenni agadhe jawu manchi agareenna tini odoo seenni ati aneha ikkittoro kuni aneha ikkiro lamenti beettono buuro adhe shaafeeta ise taashshita. Shaafeeta qasanooti amade leviite konne beetto yita worrayi konne aanu layinki beetto yita worrayi. Hakko qamanse fulle xaano ko'o mine qamanseemmona hattoo qamasa ha'ranno geleele gara goxikkinni wo'ma shafichaani. Soodo yaagantura alba ishatootinanna wole su'ma diwokkinoona cambalaallaatina soodo ceicho bantu kawa finiincho wore booso waa iibbishe sase buuro hakkono buurso qase raado buuro konne ofite worroonni egenno hakkonne qase hakkono wore hakkono wore konneno wore hakkonni waa qase alba shire alba sadeege qase alba shire keere assi diro iillishe diruu diro iillishi sanu sane iillishinke keere wori keere worootto magano galatami dironke huntooti magano gadante huntooti magano hakka wote huucce kaanno kaihu gedensaanni keere galitto dinayi hakko barra keere galitto dinayi ayidde yinayi yee cambalaalla yinayi iseno keere danno iille yitawo keere galoomma ditawo iseno rossino daafira cambalaallennino iille yitawo layinki barra ooso hattee cambalaalla soodo togoori ooso salfe fichee daggawo. Siqqo adhite siqqo fushshidhe Fichee dagganno woyte tini dureette anga roortino shaafeeta shiima shiima assite shiima shiima assite worte boowenna cu'mito woyte konni qaamme yitanno. Baxxanno manchi beettira hatte gedeenni iso qixxu geeshsha murte ka'entenni daabbote gede assite murte uyitanno. Hakkonninni jilta hossanno. Lamu dallaallay soodo lalu fuliro lowo boole wori annisi lalunniwa ofolle hosanno. Deeri barraati yinanni sayikki barra. Deeri barra xa goronsu ooso goronsitino ooso shaafita tenneta amanwansa ittara hakkuri dagganno. Daggetuni cambalaalla leeltanno. Sayikki barra deeri barrano cambalaalla leellanno. Hakkonne ittanno agganno yinanni fichee hattoo dagganno. Ficheete biinfilli dagate gaacheenni kado uddira seesa xabbanno doogga giddo mittu qeexaalaho. Qeexaalu daninna deerri addi addiha ikkanna safote qeexaali cimeeyyenna womu usura tidhitanno barra kaddannoho. Addichu qeexaali wedellunna jajjabbu qeexaala ikkanna qooxeessaho afantanno budu dikkuwara Ficheete shoolu barri gata geeshsha kandanniho. Hagiirru konni giddo mitte gufo manna xonnayti dino. Manna xonnayti dino. Wonanni araarsinoyi, salaame uyinoyi, Magano huuccinoyi, Magano huuccinoonni gedensaanni fiire godo'la ikki luula ikki giddo ga're bande beere bande dikinsayite. Gondooro baattote noo laloho noo mannahono tirroyite. Mannu lama maguna lalo hagiidhono yite. Gaxigalanka dishinay hakko barra dishinay. Dikinsay saadate goowa dimassinay cubbaho. Laluno hagiidho hakko barra hagiirriho saada itteena diganno. Ooso hakko barra luulta hadhawo kina nafara dosisay. Shurre hadhe luullene lowo allaa'laho kalote qole lalo duuwaho mannu duuwaho. Sagale hatti shaafeeta worroyiti geerchuyti tonontu barri geeshsha digooffaho digooffaho. Cu'minella unayi soodono intayilla sayikki barra intayilla mikinaatu noosita ba'ao diba'ao dibobbao maalu giddo karsama giwa daafira buuruna waasu mimmito digiwa agana gudeno. Hagiirru gutu hagiirru gutu ikkino daafira ku koe diillaho dikinsay qeexaluno dikinsay hakkawote hakkawote mayi hoolaho hakka waro higge raitiyokki waro nafa ninke seera worre holleemmo ninke qaxxaanseemmo hakka waro xa higgetenni raha raino higge hakka waro polise dagguro mannu manna shiino yite ganamiro shiino yite amadde sursara ikkona ninke seerre holleemmo seerreemmo mayyaate jirte ledo hee'raakki gede iddirete ledo hee'raakki gede manna togo assootto mannu assaakkira assoottona iddire giddo fule fushshinonni hattee lallambe kullayi beetikki fule manna togo asseyote seejjiri beetikki fule manna togo asseyote ho'laa gittoro ati iddire giddo deeratto beetikkino deeratto hakkoye hollayi mayati busha loossoha ikkiro aye loossoha ikkiro giira dadhitawo giira xo'eenna waa dadhitawo. Cambalaallate barra Hawaasa Gudumaaleho kummate kiirranni manni timanno. Timeno budesi, ayimmasi, mayimmasino xawisanno. Fichee Cambalaalla 2008 maarote diro kalqete dona ikkite borreessantino. Sidaamu dagano kalqete reekkitino ayyaanano ikkitino. Keeru hanqafaanchimma, wo'munku taalleenyimma, qooxeessu agarooshshi hornyubba borreessamateno korkaatta ikkitino hajubbaati. Ore faarote keeraalu darga hanshuluuleeti seeninke anga albu hayshatto maaqete shae fiixaariya warro huluuqu kae borreessanteena yuneskote Sidaama tashshi yoo taate Fichee Cambalaalla borreessanteena yuneskote Fichee diruyti sane kiirrayti kegeloo fiince xanotirrayti Xiddanna caacoo murte humtaoti haaruu dirira keeree kultaoti borreessanteena yuneskote Sidaama tashshi yoo taate taate Fichee Cambalaalla borreessanteena yuneskote. Sa'u dirra Fichee Cambalaallate ayyaani Sidaamu umisi umisi tantano giddo hee're sayise diegenninote. Tayxeha Fichee Cambalaallate ayyaana Sidaamu daga gutunni kakkaltino kakkalonni wolaphe umisi mootimma safire ayirrinyunni ayirrisanno xaggete umikki Ficheeti. Gobbanke keere assi, gosanke keere assi, Magano keere assi, baatto keere assi, gobbanke goyi, alga goyi, alga itichi gashshootes keere assi, afoo xaadi, arrawo xaadi, lame qaccera urde looge arraagisino yinanni dianfoommo ninke. Tini Sidaami gobba Sidaamu kisamikkinni galata afi'rinohona, hay Magano halaale afi'rinohona, qoqqowo afi'rino, afi're egennokkiha Sidaamu asse bire gooffeemmeti ka'eena Sidaamu kae soone afi're, worada afi're, qoqqowo afi're, xa killile afi're hattoha ikkino. Hatte gobbanke lame qacce kisantaoti huntoonke. Hatte gobbara eli Magano, hatte gobba qoli, hatte gobba woyya assi Magano, araarsi, afoo xaadisi, arrawo xaadisi, afoo xaadi, arrawo xaadi, keere assi, meyaha labbaa Magano keere assi, ha'raano oosicho makeera keere assi, manna keere assi, gobbanke keere assi, gosanke keere assi. Fichee keerun mannanke kissootira keeru diru diru luuqisatta gede sammite bire gede keere assi amoonke. Keeru luuqireemmo gede yeemmote. Ficheenke tini salaamete gobbate dhibba hooltawota dhiwana hooltawota niro lame diro hagi mansai ayirrisi'nummokki galloommo. Tayxe diri ayirrinoha ikkeyo ikkeyo daafira ayirrinyu kuni hagiirru kuni hagiirre ikkeennanke Itophiyu mangistera urde daggeyoti urde tenne Maganu huneenna holeenna Itophiyu mangiste salaame ikkitawo gede ninkera kayi Sidaamo xa xaqilay ministirchinke Abiy killilenke hoongoommota eennanke nirono hagiidhineemmohu hatteeno mitto qolle hagiidhineemmohu dhibbunkinaatinni sa'eenna tayxe kayi mannu Maganuno dhibba konne woyyeesseenna dhibbu kuni woyya ikkeenna hagiirre Sidaamu Sidaami daga Sidaami ledo heedhawo daga hagiirre afidheyo daafira hagiirru kuni Sidaami dagara Sidaami ledo heedhawo dagara dadda'laahura tamaariyohura tamaaraahura mangistete mangistete loossa loosaasineranna dadda'litawotera hagiirru hagiirre ikkeenna hagiirru lexxe kaentinni jawaantoha ikkeenna mannaho afuu arrawu xaadeenna beettoho saadate kaayyoho kaayyoomaho danchu garinni mannu mimmitisi mimmitosi kisikki miriicikkinni mimmisira aduma galikkinni salaametenni Maganu yaanno garinni mimmito kinsaikkiha ikkeenna gobba gobba salaameeta ikkiteenna sokka'ya mimmito kinsikkinni mimmito meenxikkinni alteeta atootuyita jiroyita kaayyuyita hattono manna hunnayikkita manna bandayikkita ledono mannira kaayyu kaayyoomu xaadeenna Itophiyanke Itophiyu daga salaamete heedhanke gede tenne sayiseemmo.